So'r cam gyntaf ydy downloadio'r app Technogym a wneud account arno fo. Munud da chi wedi wneud account, mae'r app yn agor fel hyn a gen chi 3 bwtwm yn y top yn fan'na. Da chi eisiau clicio ar yr un canol i agor QR scanner, a wedyn da chi'n dod at y sgrin. Tapio'r sgrin a sganio fewn ar y QR scanner, a wedyn wneud enw chi ddod i fyny yn fama, a wedyn fyddwch chi'n logged in. Fama, da chi'n cael yr opsiwn i ddewis program o'ch dewis chi, so yn dibynnu ar goals chi a be da chi eisiau achievio allan o'r program. So da chi'n clicio ar Smart Program, a wedyn da chi'n dewis be bynnag goal da chi eisiau. So mae yna tone your body, stay young, start moving, lose weight a boost performance. A pan da chi'n clicio ar y program, mae o'n dweud chydig bach mwy o wybodaeth ynglyn â'r program a beth sy'n cael ei gynnwys ynddo fo. Dwi am mynd am y tone your body, so just clicio confirm yn fan'na. Efo'r circuit yn fan'na, so o rhif 1 i rhif 8, a bob tro da chi'n clicio arno nhw, wnaeth o ddweud chi beti'r peiriant. So, gen ni treadmill, low row, chest press, leg extension, bake, leg curl, vertical traction a shoulder press. So, wrth clicio ar hyn, da chi'n gallu tynnu allan y machines os da chi eisiau. So, smalu bod fi ddim eisiau mynd ar treadmill, so ni'n clicio ar rhif 1, a mae'n gofyn os dwi eisiau excludio fo, dwi'n just clicio yes, a ni'n gofyn yn goch wedyn i ddweud bod fi ddim eisiau wneud o. I roed o nôl i fewn, da chi just tapio fo nôl i fewn fel yna. Munud da chi'n hapus efo program chi ac yn barod i fynd, da chi just clicio Start Workout, a neith y peiriant ddweud chi lle i fynd i. So, neith o ddweud fi wan i fynd i peiriant 1B, so'r treadmill canol fydd hwnna. Mae'r numbers i gyd ar y llaw. So munud dwi'n mynd ar 1B 1. Neith enw fi ddod i fyny ar y sgrin yn fan'na.